Nyob zoo, hnub no ces peb ua tuaj thaij ib txoj nkauj kho kho siab nram hav liaj no na. Tsis nkauj kho siab, nkauj ceev. Tig tuaj tom no mas. Suab cua los suab cua tsom suab cua lub xwb thiab. Kho siab dhau Hmoob. Kho siab dhau heev. Pom tej nplej daj rhuv li no mas xyov li lauj. Peb tuaj thaij suab cua txoj nkauj na. Thaij suab cua txoj nkauj uas nplej siav siav lawm no na. Txoj no yog txoj uas txhais txoj hnub ib kuv hu. Kuv txoj uas tias nplej siav siav no lawm, nej sawv daws yuav tsum tau mus txhawb nqa thiab na. Yog ib txoj nkauj uas kho siab kawg li, hu rau lub caij thaum uas nplej siav siav li no. Ces peb twb tuaj uas puag pas tas na, ces thaij ob peb tsham lawm, ces twb ua ze ze qhov yuav tiav lawm thiab. Tab tom yuav los mus thaij ob peb tsham puag nram uas cov qab liaj puag nram no na. Peb tsis muaj teb ces peb tuaj thaij ntawm hav liaj xwb na. Yog uas yuav kom zoo tshaj plaws mas mus thaij tom teb mas thiaj li haib. Tab sis mas nyob hauv nroog xwb ces mus tom teb los deb deb ces thaij tsuag tsuag ntawm tej liaj no xwb. Tshav kub tiag tiag, tam sim no plaub hau ces tsis nyob li os. Cua ces loj li loj xwb ces tuaj ntawm hav liaj no thiab ces kub li kub xwb, ci ci xwb. Hais kuv cov Hmoob li no, tuaj nram hav liaj mas tshiab tiag tiag li na. Suab cua lawv thaij daim duab, thaij daim duab ib pliag mam coj mus txog. Nyob ze no kuv mam li, ua cas kuv siab luaj li, nyob kom qis zog, kawg mam mus txog kuv hauv. Rog los yog tab tom haib xwb. Ntxi. Ces yog kuv muab tso lawm hlawv zog lawm. Tab tom haib xwb. Kho siab heev li. Twb mij tuaj los? Peb yuav mus, peb thaij tag ces peb yuav mus thaij qhov tshiab na. Peb ua thaij tag lawm ces peb los noj su na. Los noj su tag ces Suab Cua thiab Paj Xia nkawd yuav rov qab mus thaij nkawd ib txoj nkauj dua lawm thiab. Sab tiag tiag, ua cov hoob lwm no na, khwv tiag tiag. Suab Cua, tig nram no, zoo nkaus koj tsaus luaj li as. Tig kiag los, zoo cas xwb os. Tig kiag los ho. Tig kiag los ho. Li no thiaj tshiab os. Puas sab thiab? Hnub no koj ua tsawg txoj? Peb txoj los? Ces sim thaij mus seb zoo li cas yom. Pab txhawb nqa na, ntu no Suab Cua muaj plaub tsib txoj nkauj yom, puas yog? Koj cov nkauj tawm xuj no, plaub txoj tsib txoj. Puas yog? Ho Paj Xia, Paj Xia koj muaj tsawg txoj? Lub hli no na. Nkauj koj muaj tsawg txoj nkauj a? Pom ua Paj Xia hu lawm ib txoj nkauj zoo kawg kiag li na. Nej leej twg uas, nej leej twg nyiam Paj Xia hu nkauj no ces los support Paj Xia thiab na. Suab qab zib thiab hu tau nkauj tu siab kho siab kawg li na. Koj puas xav kom cov nyob tim ub lawv pab koj hu txoj pov nkauj thiab? Nej mus mloog Paj Xia txoj nkauj na, nyuam qhuav tawm, koj nyuam qhuav tso tau tsawg tim na. Nag hmo kuv mloog lawm Paj Xia hu tau zoo kawg li na. Nej leej twg uas nyiam Paj Xia hu nkauj no ces pab nws ua ib ob txoj nkauj thiab na. Nws xav ua nas loob tshaj plaws li yom. Koj puas xav ua nas loob? Yeej ua lawm. Ho Suab Cua los yeej hu tau nkauj zoo kawg kiag li thiab. Nej kav tsij ua txhawb nqa na. Zoo nkauj ces lawv yeej saib mas. Cas kuv twb zoo nraug tag npaum no lawv tsis saib na. Yog. Tsis ntu no muab hais tias ntu no nkauj thab nce. Ua cas? Ntu no nkauj thab nce. Ces tseem nce thiab. Nej ua kav tsij txhawb nqa peb na. Peb tab tom nyob rau qhov uas nyiam nyiam ua tas zog. Muab hais los ces xyoo no ces yuav ua kom laib li 11 12 txoj nkauj kiag na. Nej yuav tsum txhawb nqa thiab nej thiaj li yuav pom wb cov nkauj tawm thiab na. Suav cua wb muaj ob txoj nkauj khub es yuav tawm sai sai tom tej no thiab. Tag kis neeg kis tias mus kaw laib ces tej zaum uas puag nraud los yog tias puag nraud ub tej ces thaij na. Ces thaj tsam li ib ob hnub tom ntej no ntxiv xwb ces nej kuj ua tau pom wb txoj nkauj khub lawm thiab. Thov nej sawv daws txhawb nqa thiab na. Txhawb nqa thiab, lwm hnub wb ho mam txhawb nqa nej thiab lawm. Hnub kuv tau nyiaj lawm mam li txhawb nqa nej na. Tam sim no kuv tsis tau muaj nyiaj ces nej yuav tsum pab pab ua ntej. Cov no ces kom tib nyiaj tuaj thaij, tib nyiaj zaum puag tod. Pab cas ne. Ces nej hnub ua ke. Yawg tsis muaj khaub ncaws hnav ua pees xum ces nyias hnav txawv nyias ces zoo no na, ib tug hnav xiav ho ib tug hnav txaij txaij. Zoo tiag mas hnav ua xum mas zoo nkauj dua, tab sis mas kawg tsis muaj ces nrhiav pem nrhiav tod los hnav xwb ces lam. Ob peb hnub kom muaj nyiaj npaj txhij rau. Tseem yuav ua nkauj rau yav tom ntej no tseem yuav ua ntau ntau yam sub cuaj yam. Tom ntej no mas ua kom zoo tshaj no. No tseem yog nyuam qhuav xyaum xwb ces ua li no mus ua ntej. Tom ntej no yog tias peem tau lawm no mam li ua kom zoo tshaj no, ua kom zoo npaum nkaus li qhov yus pom lawv ua yus nyiam na. Ntawm no ib pliag wb thaij li cas mam li tsom tsom rau nej saib. Tam sim no ces peb cov zaub mov los txog tag na, los txhij tag lawm ces peb ua noj su tso, noj su tso yuav rov qab mus thaij nkauj toj. Los mus saib cov zaub mov hnub no. Hnub no ces peb los noj cov laj nyuj puas yog cov no? Laj nyuj, noj nqaij nyuj hnub no. Ces peb plaub leeg xwb. Zoo cas xwb Paj Xiam, Laus Xaj na, puas qab thiab? Ok koj. Noj mov tso. Ua cas tsis nco nqa tus pais tuaj teeb sab tod peb thaij peb noj mov ne. Suav cua peb mus thaij ua ob txoj nkauj nyob nplej tag ces tam sim no ces peb ho los caij tsheb tuaj mus qhov tshiab na, los nrog tus no ej uas ntxim ntxim hlub li no. Qhov tshiab lawm, ob peb no ces rau ub rau no xwb. Koj twb kom kuv thaij ntev thaij kom ntev hais lus, tsis hais lus tsis tau. Hnub no yooj yim ua tsuag. Thaij kom thiaj los. Hnub no thiaj li tuaj mus xub pab koj, tsis nrog kuv na. No thiaj li tuaj mus xub pab koj, suab no tus nyob tom koj ib sab tom koj. Ib leeg xwb. Koj tas lawm. Ces peb xa koj mus tsev los? Suab no wb puas yog? Wb los? Wb me me wb niam phim xub pab nrog thiaj li yog. Loj loj yog. Ntsia nws siab siab ntshe. Loj siab loj siab, txij kuv xwb pwg yuav cas. Kuv mas phim cov ib yam li das las. Yam suab cua, suab cua kuj phim mas. Ho das las zoo nkaus das las siab koj ntshe. Qis zog me twb sib piv lawm. Hais lus thiab mas suab na tus leej muam. Kuv xav hais tias ua qhov tias xav koj mus ces yog kuv mus ces. Tam sim no ces peb yuav mus thaij txoj nkauj tias niam txiv sib nrauj los puas yog na? Au niam txiv au ob leeg xwb na. Ces tsis muaj qhov tus txiv mus tham hluas nkauj los? Tsis muaj li. Yuav tsum lub neej sib cav sib ceg mas yuav tsum yog tus txiv ua hluas tham hluas nkauj xwb as. Sib ceg tas los sib uv, sib ceg tas sib uv no ces ua ces txog tias txog thaum kawg los uv tsis tau ces nyias mas pab nyias. Ces npaj siab na, npaj siab seb ib pliag peb yuav mus thaij tau cas na. Ob tug no me rau ces sawv li no ces txij xwb pw. Tus no los me me, ho tus sab tom no los me me. Lub pem kuv cov lam no ces xav koj mus tsev los? Tsis zoo, koj lib tsis tau tas step los lawv tsis zoo lib no. Tuaj lawv tuaj lub nrad. Yog ntawd ho rais hauv xwb. Tsis kam ua. Mas yawg, mas yawg. Koj ces caij tsis lawv tsheb mus tim Kaus Lim li lauj. Noj mov koj tuav koob ntawm koj teg pov tseg, thaij kuv, thaij koj, thaij kom pom koj. Ok, haib kawg yom. Hnub no kuv hnav ub tshuaj no cas nkaus qhaub luaj los. Ces koj haib los li. Cuab peb kuv li xwb. Ok, đi lại, đi lại. Hais tias tsom kom pom pem no, pom Mas Yas thiab Mas Yas tij laug Mas Yas. Hais tias yuav pais thoob thiab na. Tsom pom koj sub na. Tham lus thiab mas. Muaj tsis tham. Cua loj rau na. Ces koj thaij kuv daim tiv tauv yog? Koj dab, koj muab koj daim ncauj pleev liab tas. Ob yawg nyob pem hauv tej ob yawg. Tsis pom nkawd kav liam yam. Pem hauv ntej ces zoo no, huab cua ces zoo. Hnub no ces huab cua ces txias thiab, laj siab tiag tiag li lawm hnub no. Tseem sim xwb, tseem sim. Kuv tias zoo li cas koj noj zoo li cas. Koj noj, yus noj, yus a kas zoo cas yus. A kas no zoo cas zoo cas. Koj tsis hais tias es koj noj koj xws li cas no, koj noj zoo li cas no na. No xav ntshe koj yuav tshuaj yog ua ntsiav lawm. Hnub no ces mus thaij ob txoj nkauj, ces tiav tag ces nyuam qhuav los txog ntua tsev no xwb na. Los txog tsev ces tshaib tshaib plab kawg li, ces nyuam qhuav los ua, kuv nyuam qhuav ua mov ncuj rau pem no, ces kuv tab tom yuav los muab cov tais diav ntawm no ntxuav, ntxuav ib pliag ua zaub mov siav tag ces thiaj li tau coj los siv ua rau mov noj na. Rau qhov tias tag kis no kuv maj maj mus thaij nkauj ces kuv noj tshais tag ces kuv tsis tau ntxuav. Nyob ib leeg ces yeej ua nyuaj kawg na. Tej thaum uas yus mus hauj lwm los txog yus sab sab los yus tseem tau los ua hmo noj, tais diav tsis tau ntxuav los yus tseem tau los ntxuav, hauv vaj hauv tsev no tsis tau tu los yus tseem tau los tu. Thaum luag tej laus piv txoj lus hais tias ib tug txiv neej yawg los yuav tsum muaj ib tug poj niam nyob hauv vaj hauv tsev pab yus ua qav ua num, lub sij hawm thaum yus sab sab no los yeej khuam thiab na. Tej thaum uas yus sab sab li no ces yog yus muaj poj niam ces yus los txog ces poj niam twb ua zaub ua mov sov so tos yus lawm xwb, ho tej tais diav li no los ntshe yus twb tsis tau los ntxuav na. Ces cov tsis muaj poj niam yam li peb no, ces yus twb tshaib plab yus twb sab li sab los yus tseem tau los ua. Tab sis mas tsis ua li cas, yog txiv neej yawg lawm ces tej no ces yog hauj lwm me me li lawv hais xwb na. Loj tshaj no yus twb tsis ua. Ces kuv los ua ntxuav tais diav li no na, ntxuav tais diav tag ces mam li ua zaub. Tab sis hmo no kuv los li li kuv tsis laib mus tab laj ces tej zaum kuv yuav tib qe noj xwb, tib qe thiab tshuav peb tus taum pem, ces lam muab peb tus taum pem hau tshuaj noj. Nyob ib leeg ces noj zaub mov ib hnub xwb tsis nyuaj li. Tej thaum tsis muaj dab tsi noj li yuav noj mov tseb dej xwb los yeej noj li lawm xwb na. Lub neej uas nyob ib leeg yam li kuv nyob no mas, tej cov uas tsis swm mas nyob tau kho siab tshaj li na. Tsis muaj tus nrog yus tham lus, tsis muaj tus nrog yus tso dag, thaum yus muaj kev nyuaj siab, yus muaj kev ntxhov siab los tsis muaj tus nrog yus haus npias li na. Zoo tshaj plaws ces yuav tsum nyob li ob leeg peb leeg, ces thaum muaj mob ces thaum muaj kev nyuaj siab tej thiaj li sib pab tau. Nyob ib leeg li kuv nyob no ces tej thaum yeej nkaus nkaus, kho kho siab los tsis muaj tus poj cai li. Peb lam cov me nyuam tub xwb los hais txog kev ua noj ua haus, ntxuav lauj kaub tais diav los, ua zaub ua mov los, hauv vaj hauv tsev xwb ces yeej tsis txhawj li na. Yus yeej ua tau rau yus noj lawm, ua li yus nyiam na, yus tsis paub hais tias lwm tus seb lawv ho puas nyiam li yus nyiam. Tab sis yog hais ua li yus nyiam xwb ces yus yeej tsis txhawj li na, yus yeej ua tau lawm. Tab sis mas yog ua rau lwm tus noj no mas yus kuj tsis paub hais tias lawv puas yuav nyiam noj yus xim hmwv thiab. Rau qhov lawv kev ua zaub mov no mas nyias ua qab txawv lawm nyias thiab. Ntxuav tais diav tag lawm ces tos ib pliag uas kuv cov mov siav ces kuv mam li ua zaub noj. Tos peb hnub no ces kuv tsis ua movie thiab ho tsis tshua thaij ua video li no tso thiab ces ntshe nej twb ua hnov qab kuv thiab lawm. Tab sis mas txawm li cas los thov nej sawv daws ho los txhawb nqa kuv thiab na, ho caum caum kuv tshooj, saib saib pub rau kuv thiab os. Kuv yuav ua ib co nkauj uas tso rau hauv kuv tshooj na, es nej ho pab txhawb nqa kuv thiab os. Txawm hais tias yuav hu tsis tau zoo npaum li cas, tsis txog qhov nej nyiam no los nej ho lam mloog mloog pub rau kuv thiab, vim rau qhov tias nws yog kuv lub peev xwm na. Kuv yeej xav ua kom tau zoo tshaj plaws li thiab, tab sis mas kawg ua tsis tau lawm ces txawm ua tau nyuag nrog nyuag dig xwb los nej ho txhawb nqa pub rau kuv thiab na. Tsis pom qab ua dab tsi li os lawm. Nej leej twg uas muaj hauv kev khwv nyiaj no ces ho tuaj coj peb mus nrog nej khwv thiab seb lub neej ho puas zoo xws luag thiab na. Ces twv tswv yim tag tsis pom qab ua zaj twg li os. Li ntawd na, ib pliag uas kuv ua kib qe thiab ua mov siav noj mov no ces kuv mam li tsom tsom nej tau saib kuv lub neej thiab na. Txom nyem kawg li lawm, nyob li no na. Mov siav tag lawm ces kuv yuav los kib qe na, kuv yuav los muab cov qe no kib noj hmo. Hmo no ces tej zaum yuav noj li ob lub qe xwb tau lawm. Tsis tshua muaj nyiaj thiab ces yuav tau noj pab yav thiab. Kuv twb tso ua rau hauv pem no, kuv haib kiag li. Ces kib qe ib yam li uas thaum ub yus nyuam yaus yus noj xwb, rau ua ntsev li xwb. Haib kiag li. Haib tshaj plaws li. Tus pab lug tuaj. Ua ob lub ces kawg rau. Kib ob lub tsam tsis tau noj ces kib kiag peb lub. Ib leeg xwb los muaj hau kawg li. No ces kuv cov qe kub hnyiab tas, lub ib yam no ces peb kub hnyiab, kib qe kub hnyiab, yog nyias rau yus ua cas li lawm. Ib tse ces yeej mab qhaij rau tiag. Mab yeej qhaij ua pas les. Nrog paj luj koj nej foom ib yam, nrog paj luj no coj kub ib yam os. Tiam sis mas kuv tsis tau kub ib yam. Hais tias siav lauj. Tiav tag na, kuv cov hmo no kuv noj na. Cov nqaij no ces kuv twb kib tag kis no, cov qe mov, noj kiag xwb ntxim qab mus no, tshaib plab. Qab kawg. Txawm nws tsis qhaij daus los nws qab kawg li na. Noj yooj yim mas no tiag. Qab kawg kiag li na. Lub yias no nyias dhau cas kib tsis tau qhaij daus li. Kib lawv cov qhaij uas cov qhaij zoo li no, zoo no tab sis mas noj yeej qab kawg li. Qab tshaj plaws li. Cov no ces cov qaib npua yus tab laj los. Yuav coj noj mas yuav tau plaub tsib hnub no ces zoo nkaus li tsam ib pliag nws yuav tsw ces kuv thiaj li ua muab kib noj. Nrog kuv noj na ib tsoom phooj ywg, noj mov ntxuag qe no xwb los yeej qab tshaj plaws li na. Noj ib leeg ces yus noj yooj yim no xwb, tsis nyuaj li. Noj no xwb los qab kawg kiag. Li ntawd na, zoo siab ua nej sawv daws tsaug nej caum txhawb nqa kuv thaum pib los txog thaum xaus na. Ces hmo no ces kuv noj hmo li no xwb, tag kis muaj tsi los kuv mam li ua rov qab tsom tsom rau nej tau saib dua. Es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau uas nej tseem muab nej lub sij hawm los caum txhawb nqa kuv thiab na. Hnub tshiab yog muaj li cas no kuv mam li ua tsom tsom thaij thaij rau nej sawv daws tau saib thiab. Sib ntsib rau daim video tshiab nawb.